พระสิงห์เขต 1 วัดหมื่นตูม จะเป็นผู้นำพระเจ้าพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ศรัทธาสาธุชนประนมมือเงียบนะครับ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapāla rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī satthahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthāvaho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabala buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsumpi te ye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā siyā viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatratatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana taṇhā bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ. sutaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussānaṃ anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ ñāṇadassanaṃ sutaṃ ahosi. Sutaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussānaṃ anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ sutaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etambhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā etambhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udanesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Koṇḍañño Sāriputto. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Ye santā santacittā tisaraṇā saraṇā ettha lokañca devabhummā bhummā ca devaguṇā gaṇanābhayāvappasattasallaṅkaraṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anekā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍa assamikagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanapadhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho Aññatarā devatā abhikkantā āratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa sāsanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hontu kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbassa dissassa tassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Anapphakumbhe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetamparittaṃ, taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññāmaññaññañña dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, parissayaṃ āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhakuthakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirīsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī bhāvāpi sarabho. Sikkhā katā me rakkhā katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbitaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarajirasaṃ, vāyāmantāpi neva saṅghiṃsu gaṇhituṃ brahmamantanti. Taṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti moraparittaṃ. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ viya sabbadā sabbupaddavā jarābhāyakkhacorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Utupabaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi nopi pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha, lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha, puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhave, bhayaṃ chambhitattaṃ vā na hessatīti. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Appasanne hi na tassa sāsane sādhu sammate amanussehi caṇḍehi sadā kibbisakāribhi parisānā sannammahiṃsāya ca kuddhe yā yandesesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭayo sabbe buddhā asamasamā sabbe buddhā mahiddhikā sabbe dasabalūpetā vesārajjehutagatā sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā dhammacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā dvattiṃsa lakkhaṇūpetāsītyānubyañjanapharābhayamappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā buddhā sabbaññuno. Ete sabbe khīṇāsavā jinā mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇāreṇā ca pāṇinaṃ gatī bandhū mahāsāsā saraṇā ca hitesino sadevakassa lokassa sabbe ete parāyanā tesāhaṃ sirasā paṭivandāmi purisuttame vacasā manasā yeva vandāmi te tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānako ṭhānaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgapabudānaṃ yañca sādītitaṃ ṭhāne therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avacaṇā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānānābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapāṇarasaṭṭhā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittakaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu ekadā vīti catuppañcasatadinā tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ. kalyāṇaṃ gataṃ tassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadhānānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Jīvitadhānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dhanamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinā iminā jīvitadhānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadhānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā ñātidha puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjatiso sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ vatvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Yo so bhagavā samatiṃ sappāramiyo pūretvā sabbakilesebbhañjitvā anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho devānamāti devo sakkonamāti sakko brahmānabhāmalokā nātho bhagyavantatādihi karaṇīhi bhagavāti. Ratanaṃ so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi anuttaraṃ sirasā namāmi. Chaṭṭho vajirapākāro so bhagavā itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā satthānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapākāro so bhagavā itipi vattaṃ saraṇaṃ gacchāmi vattaṃ sirasā namāmi. Jayapākāraṃ niṭṭhitaṃ. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññasampadāya bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānu Buddhānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasamaṅgalañāṇānubhāvena dasamaṅgalañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo cetho jane tasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbadhammo rattaṃ buddho tapati tejasā. Lokāya-paramā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. พระคุณเจ้า เปิ้นจะวันตาหลวงวันตาน้อยนะครับ ไปเนอะ Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudī Jambudīpe Laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. วันตาน้อย ครูบาวัดกุดเต้า กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดเนอ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Dīghāyuko yuvano sukhaṃ balaṃ. ขอบุญบารมี พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์ เป็นเก๊าเป็นประธานแก่พระสังฆเจ้าองค์นี้ ขอปกปักรักษาสมณะศรัทธามูลศรัทธาทั้งหลาย หื้อก้านหื้อกุ่งหื้อรุ่งหื้อเรือง อยู่ในวรพุทธศาสนาสัมมาพุทธเจ้า ตราบต่อเต้ายาวจีวัง นั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีๆ แด่เต๊อ สาธุ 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 บัดนี้ไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อกับครูบาวัดกุดเต้า ถอนสมาธิธรรม พระสังฆเจ้าเจียงใหม่ พัทลุง สงขลา ปักษ์ใต้ ได้จำเริญพระพุทธมนต์ สมโภชพระพุทธปฏิมาประธานเป็นที่เรียบร้อย เฮาจะได้เวนทานนิดหน่อยหนึ่ง เจิญศรัทธาพนมมือเน้อ กินทาน Ahaṃ vandāmi sabbavatthutānaṃ sabbadosaṃ khamatha me bhante. Sādhu okāsa ข้าแต่สัพพะเยื่องเครื่องครัวทานทั้งหลายหลากพร้อมทุกภาคนานา บัดนี้สมณะศรัทธาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค 7 เจียงใหม่ ละปูน แม่ฮ่องสอน เจ้าอารามมาธิปติวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ประธานฟื้นฟูวัดเจ็ดลินเป็นเวลา 20 ปี เป็นเก๊าเป็นประธาน ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุ จารุธัมโม เจ้าอารามมาธิปติวัดเจ็ดลินเป็นเก๊าเป็นประธาน อันเทวสิโยมเจ้าจุตนจุวระองค์ องค์หนแห่งห้องภายนอก ปฐมมหามูลศรัทธาวัดเจ็ดลิน ญาติธรรมเจียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และเฮาเจ้าข้าได้ตบแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังธูปะบุปผาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ และลำเตียนน้ำสุคันโธทกะ อัมพิโลทกะ เพื่อว่าจักมาขอสุมายังสัพพะวัตถุ ทานาเจ้าทั้งหลาย หื้อกลายเป็นนัตถิวิปปังโก อโหสิกรรม อย่าได้เป็นนิวรณธรรม กรรมอันแก่นกล้าอันห้ามทับหนทางจักสู่ชั้นฟ้าและนิพพานเจ้า นั้นจุ่งจักมี กายะทวาเร วจีทวาเร มโนทวาเร สันติจะ อสันติจะ ปมาทะโทสัง ปะจุปปะนะโทสัง สัพพังโทสัง ขะมันตุโน ไหว้สาเทวดาเจ้าฮักษาพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเมืองเจียงใหม่เป็นเก๊าเป็นประธาน ฮักษาเสาอินทขิลหลักเวียงเจียงใหม่ ทั้งกำแพงเวียงชั้นในและชั้นนอก ฮักษาวัดเจ็ดลินตัดที่นี้เป็นเก๊าเป็นประธาน วันนี้เป็นวันดีวันงามเป็นวัน ประกอบพิธีอบรมสมโภชพุทธปิณฑาสาลูกเจ้าเก่าใหม่ได้ปิดคำ ขูดเล้าเอาผิวก็เป็นที่งดงามแล้ว ได้อังคารราธนาไหว้สาบารมีธรรมพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราราชาเจ้ากรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอารามธิบดีวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพธิ์ท่าเตียนมาเป็นประธานจุดเตียนชัยเป็นที่เรียบร้อย ในอังคารราธนา พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ รูปที่ 13 วัดท่าตอนพระอารามหลวงมาเป็นประธานนั่งปรกกับครูบาเจ้าจันทรังสี ครูบาวัดกู่เต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้จักได้นบเวรเกณฑ์ตาน ถึงแก่พระทิศไตรรัตนผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ มีธรรมเมตตาอ่อยนาปฏิฆาหะรับเอายังวัตถุไตรยทานสังฆทาน จตุปัจจัยไตรยทานทั้งหลายทั้งมวล บุญกินบุญทานในเดือนนี้เป็นเดือนมหามิ่งมงคล วันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยล้นเกล้าในรัชกาลที่ 9 ผู้ทรงพระคุณอันผาเสริฐ และวันที่ 10 ธันวาเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้าในรัชกาลที่ 7 ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญกฎหมายปกครองประเทศ และวันที่ 28 ธันวาเป็นวันที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้กู้เอกราชหื้อแก่ประเทศไทย ขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่ทั้งสามพระองค์ท่าน บุญกินบุญทานแผ่ไปเถิงแก่ยัง เทวบุตรเทวดาเจ้าอันมีปู่แสะเจ้า ย่าแสะเจ้า สุเทวรสี พญาวีวอ พญาสาเกต นายธรรมีละ คุณหลวงมลังกะ อันเป็นใหญ่แก่ละในเมืองล้านนาเจียงใหม่ เจ้าหลวงสุวรรณคำแดง อันเป็นอาฮักหลวงเจียงใหม่และเจียงดาว ตลอดเถิงพระราชวงศ์มังรายสร้างเมืองเจียงใหม่ พระราชวงศ์กาวิละ ตลอดเถิงผู้มีพระคุณทั้งหลาย บัดนี้ขอพระทิศไตรรัตนแก้วเจ้าฮับเอาแล้วก็ขอเป็นบุญปกห่มฮักษา ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธัมโม หื้อแป๊ผีไปบน หื้อแป๊คนไปลุ่ม ปากใส่ขกุล ขกุลน้อมนา ปากใส่ข้า ข้ายอมมือ ว่ากล่าวแก่พระภิกขุสามเณรวัดเจ็ดลิน และศรัทธาเจ้าทั้งหลาย หื้อเขาเหล่านั้นสิโรลาภขาบไว เป็นที่ฮักใคร่แก่คนและเทวดา พระอินทร์หันก็ชื่นชม พระพรหมหันก็เมตตา เทวดาหันก็คุ้มครอง นั้นจุ่งจักมี Niccaṃ vata nibbānaṃ, sukhaṃ vata nibbānaṃ, saraṇaṃ vata nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. นะโมพร้อมกันเน้อ กล่าวคำถวายสังฆทาน หมอนแม่จินดา และท่านมหาจัตตารดาบ แก่พระเจ้าพระสงฆ์ที่มาเจริญพระพุทธมนต์นั่งปกทุกรูป แล้ววันพูกก็จะตานหื้อตุ๊เจ้า 200 กว่ารูปที่มาเป็นสงฆ์พิธีนะครับเน้อ ว่าพร้อมๆ กัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ว่าพร้อมๆ กันเนอะ Imāni mayaṃ bhante saṅghadānāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni saṅghadānāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งสังฆทาน พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ เชิญอาจารย์นันทิศรี หนีไปเป็นอาจารย์วัดวังสิงห์คำ แล้วการแล้วงานก็เอาไปส่งน้ำปิง ครูบาเจ้าวัดกู่เต้าก็เมตตามาถึงทันเวลาพอดีเนอะ นานๆ ทิศรี เชิญเจ้าภาพเข้าประเคนนะครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ว่าเนาะ นิมนต์พระสงฆ์สังฆเจ้าหันหน้ามาตางศรัทธาไปเด้อ หันหน้ามาศรัทธา เราจะได้เกน แล้วก็ศรัทธาเกนก็ส่งต่อๆ กันไปเนอะ เอามาตั้งไว้นี่ สังฆทาน เอาให้อยู่เฉยๆ เอา ศรัทธาได้เกนแล้วก็ส่งต่อกันมาเนอะ ครับ วันนี้ขอขอบคุณครับหลวงพ่อ พ่อจังหวัดในเมตตา เอาวันก่อน วันก่อน โยมแม่อำพร แม่พรหมปัญญา เอาถวายแล้วก็ส่งต่อมาเด้อ มาทีละ เอาวางก่อน วางก่อน วันนี้ หลวงพ่อครูบากู่เต้า แล้วก็พระครูรังสี พัทลุง อาจารย์ยศ อาจารย์หลวงยศ พัทลุง อาจารย์เมาสงขลา แล้วก็หลายๆ ท่าน พังงา แล้วก็สุราษฎร์ เอาวางนี่ก่อนเด้อ แม่พรเกนหนึ่งชุด แล้วก็หลวงพี่ก็รับ แล้วก็ส่งต่อเด้อ ส่งต่อเลย พี่สาวของโยมปัทภีเนาะ เพิ่ม ก็เปิดปีนกะ นาฬิกา เอาส่งต่อมา เอาส่งต่อไปเลย ชุดเดียว ชุดเดียว ส่งต่อ เอาไปทั้งสองล่วงเด้อ โยม อัน เอาส่งไปก่อน แล้วก็โยมแม่กิ่งการ โพธิพิน พร้อมกับญาติพี่น้องทางพุทธโดยสักสี่ห้าคนของเฮาเนี่ย ส่งต่อไปเลยเนอะ ส่งไปที่ครูบาครูเต้าบุญ ส่วนพระครูรังสี อาจารย์ยศ หลวงยศ พระเมาเอาไว้ก่อน ได้หนีปิ๊ก ได้อยู่ด้วยผมก่อน ครูบาครูเต้าโดยหลวงพ่อจากวัดมีละ ส่งไปอาจารย์พระเมืองแมงโดยครบก่อน ตึงหมดตึงมวลเนาะ แม่แก้ว แม่แจ๋ว แม่แจ๋ว คำแก้ว โยมแม่ประพิษ เอาโยมแม่ เอาโยมเข้ามาเลย เกณฑ์เลย เกณฑ์ เกณฑ์ แม่จำเพ็ญ คำโพธา แม่ยอด มา เอาละ เกณฑ์เลย สา เฮาเกณฑ์วันนี้ ผมบ่เกณฑ์ละ สาธุ สาธุ แม่เข้ามา แม่พิษ แม่พิษ เอา เกณฑ์ให้ แล้วก็ส่งต่อไปเรื่อย นี่ตัว แม่จันเพญว่า หนูไม่ได้เกณฑ์ หนูไม่ยอมค่ะ มา แม่จันเพญ ไม่ยอดคนนะ แม่จันเพญ มานี่หน่อย นี่แน่เลย แม่จันเพญ แม่ ครบแล้วกะ พระครูอาจารย์จตุพรได้แล้วเนาะ ได้ยัง อาจารย์ยศ อาจารย์นี่เอาไว้ก่อน สามตัวนี่เอาไว้ก่อน แล้วพี่ อาจารย์พระครูจตุพรได้ยัง ได้แล้ว เอาละ ส่งขึ้นมา ถ้าเกินส่งขึ้นมา อันนี้มัน นี่เนาะ นี่เนาะ นี่ เอามาถวายเลย เอา ไป อาจารย์เพญมา อาจารย์แม่มา อาจารย์แม่มา แม่ดารุณีมา แม่ดารุณี แม่จันสุดามา สามชุด หลวงพ่อจังหวัด เอา หลวงพ่อจังหวัด แล้วก็ทางวัดเฮาได้ถวายหนังสือปาฏิโมกข์หนึ่งเล่ม ไปท่องมาก็ได้เด้อ ถ้าท่องมาได้ ได้ 10,000 ถวายระวังสัก 10,000 แล้วก็เอาถวายมีดมงคล ตัดลูกนิมิต ไหว้ลูกนิมิต ราคา 2,500 คนละหนึ่งเล่มเด้อ เดี๋ยวไปเอาที่ลุ่มบ่านะ ให้โจเพื่อนไปเอาลุ่มบ่าเด้อ ไปครับ เอาลุ่มบ่านะ เอาไว้ปรับพญามาร ที่จะมารบกวนพระเณร ปรับเลยเด้อ เอาไว้ปรับนะ พญามาร ครบแล้วกะ นู่น โปรงสักหน่อย 2-3 สัก 5 นาที นะครับ ศรัทธาประนมมือ ช้างเหยียบนา พญาเหยียบบ้าน เจ้าพระคุณสมเด็จมาวัดเมื่อกี้ ท่านยิ้มแย้มแจ่มใส ชื่นชมพระมหาวิษณุกับหลวงพ่อใหญ่ ท่านมหาวิษณุบอกพระครูว่า ไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณ พระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ รูปที่ 13 เจ้าวัดวัดท่าดอน ประธานสงฆ์ในเมตตากล่าวสัมโมทนียกถาให้พวกเราได้ชื่นใจนะครับ นิมนต์หลวงพ่อสักหน่อยนะครับ พวกเราประนมมือเงียบเนอะ ก็โอกาสในวิหารหลวง หลวงพ่อก็ก่ายไปก่ายมา ก็หาเข้าวันนี้ โอ้ บ่หันวิหารไหนมันสูงกว่านี่นะ ผมหันนะ เนาะ อันนี้สูงที่สุดแต่ผมว่านะ ก็อยู่แต่ข้างนอก โอ้ เข้ามาแต่เจ้านี่ ตกใจว่าวิหารไผมาออกแบบ ตุ๊หลวง โดยเฉพาะชื่อวัดก็ขลัง ชื่อตุ๊หลวงก็ดี มันถึงได้เจริญเนาะ ศรัทธานาบุญทั้งหลาย หมู่เฮามีโอกาสได้กินได้ตาน โดยเฉพาะการตัดลูกนิมิตนี่เป็นงานใหญ่ งานหลวง สงสารคนที่ตายไปก่อนนะครับ หมู่เฮาก็มีโอกาสได้ตานด้วยเขา หูอ้วนปาดโต เมื่อกี้นี่เวนตานเต็มใจ บอก 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน โอ้ มาหมด เทพเจ้าเหล่าเทพยดา เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกพระองค์ได้มาโมทนาสาธุ คือหมู่เฮาได้กินได้ตาน แล้วก็ได้บุญได้กุศล กลับบ้านกลับจอง อู้ได้กำเดียวว่าเฮง เฮงกันกู้คู่กู้คนเนอะ ท่านทั้งหลาย บุญใหญ่ บุญหลวง ที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้นี้ ได้ศรัทธาแม่ออก ได้ถวายเงินแสน หมู่เฮาบ่มีเงินแสน ก็สาธุ โอ้ ครูอ้วนนี่สาธุดังขนาด ดีใจกับคนหื้อสตางค์ หมู่เฮาก็ได้บุญกับเปิ้นแล้ว เนอะ ตามกำลัง โดยเฉพาะบ่าเดี่ยวนี้ เขาเรียกว่าพอเพียง ดีใจในสิ่งที่เราเป็น เต็มใจที่เราทำ โดยเฉพาะความเป็นกันเองของตุ๊หลวง ป่าวประกาศไปทั่วบ้านทั่วเมือง เป็นปราชญ์ราชบัณฑิต อู้จ๋าม่วน ตุ๊หลวงอย่างอี้นี่ก็ โอ้โห เป็นบุญเป็นกุศลของพระศาสนา เป็นเก๊าเป็นกันของศรัทธาญาติโยม หลวงพ่อก็โมทนาสาธุ ในวันข้างหน้า ก็อาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต บำเพ็ญบารมี ตั้งใจไปใจ้ๆ อาจจะได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดเหมือนหลวงพ่อก็ได้ สาธุ มันบ่แน่ หลวงพ่ออยู่ปุ้นน่ะ โคตรทูเมืองฝางก็ยังได้มาเป็นจังหวัด นี่อยู่ในกลางเมือง บ่ได้เป็นก็บ่น่าจะแปลก โมทนาสาธุกับบุญกินบุญตาน ศรัทธานาบุญทั้งหลาย หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกรูปทุกคนเทอญ สาธุ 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 นิมนต์หลวงพ่อขึ้นคาถาเลยครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. ศรัทธาสาธุชนอยู่ในอาการสงบนะ โบราณล้านนาเชียงใหม่ ถือว่าทำบุญวันนี้ให้ครบองค์สาม เอาได้หื้อตาน รักษาศีล เจริญจิตภาวนา มือขวาซ้อนมือซ้าย ระลึกนึกถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ปฏิบัติตามท่านพระอาจารย์พระมหาวิษณุ จารุธัมโมของพวกเรา ณ บัดนี้เงียบนะครับ พอควรแก่เวลา ประนมมือขึ้น ครูบาอาจารย์บอกว่าภาวนาน้อยนิด หมอกไก่ก้มกินน้ำ จ๊างกระดิกหู งูแลบลิ้น Idaṃ yaṃ kiñci วันตาหลวง เฮาก็ว่าวันพูก เฮาวันตาน้อย พระมหาเถระ มัชฌิมเถระ อนุเถระ สามเณรทุกรูป ทั้งอรัญญวาสีวัดป่า คามวาสีวัดบ้าน อันมีท่านพระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันทรังสี เจ้าคณะตำบลศรีภูมิ เขต 5 ครูบาวัดกู่เต้า หัวเวียง เชียงใหม่ อายุวัฒนมงคล 75 พรรษา 55 พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ รูปที่ 13 อายุ 74 พรรษา 54 ถือว่าเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ และจุตนจุองค์เนอ วันตาน้อยพร้อมกัน Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā yaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. เงียบเนอะ เงียบกำ หลับดี ฝันดี โชคดีตลอดไป กราบพระรัตนตรัย พรุ่งนี้เจอกันตี 4 เนอะ วัดศรีโสดาจะมาใส่เบอร์ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ตี 4 มาร่วมฟังพระคุณเจ้าวัดศรีโสดา พระอารามหลวงมาไซเบิกนะครับเนอะ กราบเรียนเชิญทุกท่าน ขโยมวัดต่างๆ มารับพระครัวตาน แล้วก็ลงไปฮับมีดเนอะ มีดดาบคนละวัดละหนึ่งเทียน หนึ่งเทียนเนอะ ขโยมวัดต่างๆ ลงไปเอามีดตัดหวายด้วย ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุได้ถวายพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ไหว้สานะครับ มงคลดีๆ วันนี้เลิศแล้ว ไหว้วอนพระแก้ว คุ้มครองรักษาศรัทธาพี่น้องที่เข้ามาหา ตามในวัดวาเจ็ดลินที่นี่ อันใดบ่ดีอย่าไปจู้จี้ เก็บไปยำมีเหล้าสาว ขอสามัคคีอย่ามีแตกร้าว ขอปันโชคแก้วปอนใจ ติรัตนะดวงงามสีใส เป็นจ้อดวงใจแม่สุพี 120 ขวบเขาเนอะ สาธุ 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 ครูบาอาจารย์ปากใต้ว่า เปิ้นจะลำมโนราเปี๊ยะ จาวเจียงใหม่เขาเนอะ ลงไปพร้อมลำมโนรานะครับ ปากใต้ ปากใต้ ครับ ก็ในนามของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุ จารุธรรมโม และศรัทธาวัดเจ็ดลิน พระเดชพระคุณพ่อนะครับ พระเทพมังคลาจารย์นะครับ ได้เมตตานะครับ ได้มาเป็นประธานสงฆ์ในการเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตัน พร้อมกับพระมหาเถรานุเถระนะครับ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ อันมีหลวงพ่อพระครูนะครับ ประภัสธรรมรังสี ครูบากู่เต้าเนอะ จากนี้ไปจะได้รับชมนะครับ จะได้รับชมการแสดงมโนราแหมรอบหนึ่งเนาะ อนุโมทนาสาธุกับบรรดาพ่อพี่น้องคณะศรัทธาทุกคนทุกท่านเนอะ วันพรุ่งนี้เฮามีนัดกันนะครับ ตั้งแต่ตี 4 เนอะ สวดเบิก ใผจะมาฟังเสียงนกเสียงกานะครับ เสียงสรรพสิ่งต่างๆ นานา จากท่านพระครูมนูญกิจจานุกิจนะครับ ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวง วันนี้เมตตาในท่านพระครูปัญญาสังฆการครับ ครับ ก็ผู้ช่วยแหมรูปหนึ่งตะกี้ปะกันที่นะครับ วัดวังสิงห์คำ เปิ้นก็เมตตามาชมบารมีของอาจารย์พราหมณ์วิษณุนะครับ เอาข้าวสารมาห่อไป โอ้ ฝากกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเถอะเนอะ ครับ พระธรรมวชิรโกศลนะครับ หลวงพ่อสังวาลย์ พรหมวัณโณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสนะครับ เจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวงเนอะ เมตตา ตะกี้ก็ได้มอบฐานานุกรมเนาะ ให้กับท่านพระคุณเจ้าที่วัดวังสิงห์คำสองรูปนะครับ กราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าพัดประรูปปลัดจตุพรด้วยเนอะนะครับ ไปหลายที่ไปหลายทางเหมือนกันนะครับ ก็ช่วยกันนะ เมตตาบารมีธรรมในท่านอาจารย์พระมหาวิษณุ จารุธรรมโม ก็ได้แผ่นผายยายบุญนะครับ คือพระนานเจสีนะครับ ไปช่วยที่กับวัดวังสิงห์คำตวยนะครับ คือครูอ้วนเป็นหลักอยู่ที่นี่ ไม่ใช่เป็นหัวต่อ เป็นหัวหลัก เป็นไอ้เก่านะครับ 94 บ่มา 94 มานะ 84 หายแซบนะครับ ผมนี่มาตั้งแต่เช้าเลย บอกผู้ก็จะมาช่วยป้อแหมนะครับ รับชมแสดงมโนราเนอะ นะครับ ชุดต่อไปนะครับ มโนราห์นะครับ นี่รำแบบหมู่นะครับ เอาเครื่องขึ้นเลย เปิดให้เช้าๆ ไปเลย ไม่ต้องกลัว ขอทางครับ ขอทางครับ รถออก ขอทางหน่อยนะครับ นะครับ ต่อไปเป็นการรำชุดนะครับ รำทั้งคืนครับ เหรอ ก็จบไปนะครับ การไล่รำมโนราจากปากใต้ ท่านใดจะให้รางวัลกับมโนรา ก็ในการสมทบทุนในการเรียนการศึกษานะครับ น้องๆ หนูๆ มาจากจังหวัดพัทลุงนะครับนะ ก็ให้รางวัลเด็กๆ ลูกๆ เพื่อการทุนศึกษานะ ท่านหนึ่งท่านใด เศรษฐีใจบุญนะ คนหนึ่งคนใด พ่อคนดีเศรษฐีใจบุญได้ร่วมทบทุนนะครับ เศรษฐีเมืองเชียงใหม่นะครับ ให้รางวัลกับคณะมโนราจากจังหวัดพัทลุง มาทำการไล่รำวันนี้ ถือว่ามาโชว์ศิลปะ ศิลปะประจำถิ่น ศิลปินประจำภาค ประจำจังหวัดพัทลุง ประจำจังหวัดภาคใต้นะครับ การไล่รำมโนรานะครับ นี่ ให้เป็นทุนรางวัลแก่น้องๆ หนูๆ ที่นั่งรถมาเกือบ 2,000 กิโลนะครับ มาทำการไล่รำให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ได้ดูได้ชมกันนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกๆ หลานๆ ของพี่น้องชาวปากใต้ ถือว่าวันนี้เป็นตัวแทนมานำการไล่รำนะ โชว์การแสดงนะ ให้พรโยมแม่ด้วยนะ ให้สุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็มีหน้าพรานบุญมาทำการแจกให้เป็นที่ระลึกนะ เป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียนนะ อายุตอนนี้ก็คนละ 12 13 14 ปีนะ กำลังเรียนศึกษาอยู่หลายโรงเรียนนะครับ แต่มีใจศรัทธาในศิลปะของวัฒนธรรมของปากใต้บ้านเรานะ ก็ถือว่าได้ร่วมบุญให้ทุนการศึกษากับน้องๆ หนูๆ ลูกๆ หลานๆ นะครับ ในวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะ ส่วนพรุ่งนี้นะครับ จะมีการไล่รำไปโชว์ที่วัดกว้างงามอีกหนึ่งรอบนะ ท่านหนึ่งท่านใดจะไปดูก็ไปดูได้ที่วัดกว้างงามนะ เสร็จแล้วนะครับ รำจากกว้างงามก็มาไล่รำโชว์แสดงอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนจะถวายลูกนิมิต จะฝังลูกนิมิตนะครับ น่าจะมาทำการไล่รำในช่วงเที่ยงนะ พี่น้องญาติโยมก็มาดูมาชมกันได้นะครับ ในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ ใครมีเพื่อนเป็นชาวปากใต้ก็พาชักชวนกันมานะครับ มาให้กำลังใจแก่น้องๆ หนูๆ ลูกๆ หลานๆ ที่เดินทางมาเกือบ 2,000 กว่ากิโลนะครับ มาทำการแสดงให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ได้เห็นได้รำกันในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เจริญพร เจริญพร พอดีว่าจะเอาหนังตะลุงมาด้วย หนังน้องเดียว ตะลุงสากล แต่เจ้าอาวาสบอกว่าไม่มีที่ตั้งนะครับ น้องเดียวเนี่ยจะพามาด้วยมาเล่นนะครับ มาตลกให้เราได้ชมกันนะ แต่ว่าเจ้าอาวาสบอกว่าไม่มีที่ตั้งลงหนังตะลุง เลยก็นำมโนรามาแสดงก่อนนะครับ เดี๋ยววันหนึ่งวันใดมีงานปอยหลวงอีก จะนำครบมาเลย มโนราตะลุงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอขอบอกขอบใจญาติโยมทุกท่านนะ นะครับ นะครับ ให้ญาติโยมเดินทางปลอดภัย เรียนเชิญญาติโยม ตอนนี้กองบุญกองกุศลยังรับศรัทธาญาติโยมอยู่โยมนะ ร่วมทำบุญในการปิดทองลูกนิมิตกันญาติโยม Sukho puññassa uccayo การสะสมซึ่งบุญนั้นนำความสุขมาให้นะ ทำบุญแต่ศรัทธา มีน้อยก็ทำน้อย มีมากทำแต่พอสมควรนะโยมจ๊ะโยมจ๋า ปลาปากตาย เร่งจ๊ะเร่งจากันนะ ขอญาติโยมนะ คืนนี้มโนราก็พักวัดฟ้าห้าม พอดีพรุ่งนี้วัดฟ้าห้ามทำบุญหลวงปู่สิงห์นะครับ ทำบุญหลวงปู่สิงห์วัดฟ้าห้ามด้วย ในช่วงภาคเช้า ก็จะรำไปแสดงโชว์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ญาติโยมนะ ใครร่วมทำบุญมีด 1,000 บาทนะ 2,000 บาท ตอนนี้ก็เหลือไม่มากแล้วนะคุณนะ ญาติโยมทั้งหลาย ญาติโยมนะ เดินทางปลอดภัยโยมนะ คุ้มกันภัยบันดาลโชค เงินทองไหลมา การค้ารุ่งเรืองญาติโยมนะ เดินทางโดยปลอดภัย วันพรุ่งนี้ก็จะมีพระเจ้าพระสงฆ์นะครับ หลายรูป มาร่วมงานบุญในการปิดทองฝังนิมิตในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ นั่นก็พรุ่งนี้ญาติโยมก็มากันอีกนะ ถือว่ามโนรามาลำเป็นสร้างสีสัน สร้างสีสันให้กับคณะศรัทธาญาติโยมชาวเชียงใหม่นะ อันพรุ่งนี้ญาติโยมใครมีเพื่อนมีเฟซมีไลน์ก็ส่งต่อๆ กันไปนะ ว่ามีการแสดงรำมโนรานะ แบบพื้นเมืองชาวปากใต้ เชียงใหม่ก็มีสมาคมคนใต้ก็มีอยู่หลายท่านด้วยกัน ที่อยู่วัดอุโมงค์โยมนะ ญาติโยมนะที่มามโนราขึ้นรถจ้ะ ขึ้นรถเลยจ้ะ พระคุณเจ้าด้วย นิมนต์ขึ้นรถนะครับ หลวงแขวดไปไหนเมื่อกี้ ก็ถวายมีดคนละเล่มนะครับ ไม่เป็น พรุ่งนี้มีอีกนะครับ ก็มโนรานะ ก็ขึ้นรถก่อนจ้ะ ไม่รู้เหนื่อยแล้วยัง ลูกโนราในรำหลายหนแล้ววันนี้ ไม่เป็นไร น้ำเคยยังนะ ไตปลาก็ยัง นะครับ นะ โชเฟอร์รถนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ มโนราไปก่อนนะ ไปก่อน จากชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคุณเจ้าตามไปนะครับ ส่วนโยมเปรี้ยวก็อยู่นี่ครับ นอนที่นี่นะครับ ไม่ต้องกลัว เฝ้าแผงวัตถุมงคลแล้วกันนะครับ ก็ขอบอกบุญแค่นี้โยมนะ เจริญพรจ้ะ ตู้แดง ตู้แดง จ้า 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 จ้า